Gue mau cerita tentang hantu toilet bioskop di salah satu mall yang bener-bener dialamin sama temen gue sendiri. Cerita ini asli serem banget. Jadi waktu itu temen gue bertiga nonton bioskop, dan kalau dia nonton biasanya tuh jarang banget ke toilet. Tapi nggak tahu kenapa waktu itu dia mau ke toilet. Akhirnya dia ke toilet sendiri, dan pas masuk ke toilet, dia lihat nggak ada siapa-siapa. Tapi pas dia mulai pipis, dia ngedenger ada suara orang masuk dan suara langkah kakinya tuh aneh. Kayak suara orang lagi jalan di genangan, bunyinya keceplak, kecepluk, keceplak, kecepluk. Dan suara ini tuh kayak lagi mondar-mandir. Dan kelamaan tuh suaranya tuh makin cepat, ceplak, cepluk, ceplak, cepluk. Karena dia takut, akhirnya dia berdoa atas nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus dan berulang-ulang gitu terus, dan akhirnya suaranya hilang. Tapi pas dia buka pintu, dia kaget banget. Di depannya tuh ada penampakan yang mukanya tuh serem banget dan lagi ngulangin doa dia atas nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus terus-terusan terus sambil ketawa. Temen gue langsung pingsan di situ, dan ketika sadar udah dibopong sama temennya. Ada yang pernah ngalamin ini juga?